Kuv yuav qhia peb muab daim duab me me ib yam li daim no thiab daim sab tom no na yom, coj los ua ua ke kom nws nyob ua ke kom puv nkaus lub lab caus, ho txawm ua ib daim los yeej puv na yom. Los ua ua ke kom nws puv li no los tau na yom. Kom nyob muab daim tod los nrog ob tug no nyob es zaum sib tham li no los tau na. Ho koj xav ua kom nws nyob ib leeg ib yam daim no los yeej tau na yom. No ces nws nyob ib leeg na. Ces vib thib ua ces nej los qhov no, los rub daim duab nej xav tau los tso hauv na yom. Xws li kuv los qhia vib thib ua me me ua ntej na. Ua li no na, tab tom download na. Nws zoo li no na yom, daim no na, download tau na. Ces kuv yuav los ua kom me me xws li ib yam no xwb na yom. Yuav ua me me ces yuav tau me me ib yam li no xwb na yom. Ho yog koj xav ua kom daim duab loj loj kom nws puv nkaus lub nab caum, ces koj yuav tsum los ua li qhab tos toj pais no na. Sau ntawv tau li no na yom. Qhov muag ib yam yus xav toob kas kom nws ua cas na yom, ces nej los taab rau qhov ntawm no na. Nej los qhov no los taab no na yom. Los taab qhov uas 16.9 na yom, thiab uas 16.9 no ces yog uas loj na yom, puv nkaus lub nab caum na. Ho dua li cov ces me me rau TikTok thiab YouTube Short lawm xwb na yom. Ho yog rau YouTube es kom puv nkaus nab caum ces nej los taab qhov no na yom. Ces tau, nej los taab qhov no tau ces nws yuav tau loj loj no na yom. Ib yam xws li qhov no na. Yog puv nkaus nab caum na, li no na. Ho vib thib toj mus no kuv yuav qhia uas peb muab li ib yam ob daim duab na yom, coj los tso nyob ua ke na yom, nws ua ib yam li nyob ua ke sib tham na. Xws li kuv muab daim no na yom, thiab daim no na, coj los ua ua ke kom zaum sib tham na yom. Ces nej yuav tsum muab phwm los rau qhov ntawm no na. Ces nej tej nias rau qhov tom no ces tau los na yom. Nws yuav tau los nyob ua ke li no na yom, thiab puv nkaus nab caum na.